Globus. W szkole na stole stał globus wielkości arbuza, aż tu naraz jakiś łobuz nabił mu guza. Z tego wynikła historia całkiem niezwykła. Sierce wpadły do Krakowa, Kraków zmienił się w jezioro. Nowy targ za san się schował, a san urósł w górę sporą. Tatry nagle wywrócone okazały się w dolinie. Wieprz popłynął w inną stronę i zawadził aż o Gdynię. Tam, gdzie wpierw płynęła Wisła, wyskoczyła wielka góra. Rzeka Bzura całkiem prysła, a powstała Góra Bzura. Stary Giewon wsiąkł się wielce i przykucnął pod parkanem. Każdy myślał, że to Kielce, a to było Zakopane. Łódź pobiegła pod Opole w jakichś bardzo ważnych sprawach. Tylko nikt nie wiedział w szkole, gdzie podziała się Warszawa. Nie było jej na Śląsku, ani w Poznańskim, ani na Pomorzu, ani pod Gdańskiem, ani na ziemiach zachodnich, ani na północ od nich, ani blisko, ani daleko, ani nad żadną rzeką, ani nad żadnym wzmóż. Po prostu przepadła i już. Trzeba prędzej oddać globus do naprawy, bo nie może Polska istnieć bez Warszawy.